Союза художников России. Мастер умелец в резьбе по дереву. Участников просим занять места. Дорогие участники международного конкурса. Получить опыт, пообщаться с друзьями, с ребятами знакомы уже не один раз пересекались. И вообще для меня это первая поездка в Якутию. Я вообще давно мечтал приехать, посмотреть не по телевизору, а вживую все увидеть. Да, я 3 варианта прорабатывал. Вот. И сейчас остановился на Байнае. Хочу сделать образ Бога, покровителя охоты и рыбалки. Маскурагар дегенде улахан күрәккә бастакы олоноһының була. Убайдары әлбәхтәр, билсәрдәнем әлбәхтәр, муска көсәтү. Мин бу күрәккә сәркән сәһән обраһын диye. Бу именне олон кобәсен персонажларын оңордан акастанным. Олон көтөрдө сәркән сәһән булу диye мин аным. Мен бағанам бұл мас күрәктері өрі үшін айттан қақайлығар өстетен ең бары тұраларыға бағаралып. Онына тәл бақайдар ұстар тақсан еқтер едім. Кем үкігөй тоққыда қатабыллақ ол көйді. Бұл проект международный мас именно күрәға сықайға басты көтім оған. Россия тамнақтар бола дүптіра кәлән проекттер баллар да. Бу банды проекттер согуру кораттарга жакат. Тарканлактар. Ямал эндики олонно түшүнө мастер керек. Олонно теңенен мас курага болар, темир устарын курага болар, керамика курага болар, онну бухан фестивалдар бар. Олордон бадардан бии бу именно маска деген. Дэвид села соруга диен тембо сака именно бу олоқпатон тоюн үгөдөргө тенкебит делаутун олоқпатон тедер манаттон олоқпатон көрөн сеннен аар паркалары курдук оңокту магарабыт олнук селлар соруктак бу фестиваль олоқпатон оңокту тейттен кетебин олоқпат сүрөттерин ажагада фил Каравай онтар, том каран сетип на сордна, ахтарна, улус букинигер, и каравай монопольна.